Pojechał na ryby. Srogachny, ogromny sztokowiec, supermarket, w którym idzie się lajsnąć wszystko. Szef przyjmał nowego przedawacza i dawał mu jeden dzień na próbę, co by go przetestować. Na drugi dzień szef przyzwał Kusia do biura tego nowego przedawacza i pytał: no i wielaj zrobił wczoraj pan transakcyjów? Jedna, szefie. Co? Ino jedna, nasze przedawacze robią każdy dzień szczytnio od 60 do 70 transakcyjów. Cożeś pan robił całki dzień? Wieleś pan utarżył? 380 000 dolarów. Szefa blank sztopu. 380 000? I cożeś to chłopie sprzedał? No i przychodzi to sprzedałeś taki maluśki hoczyk na ryby. Hoczyk na ryby za 380 000? Zatem przymówiłeś klientowi, co by wziął se jeszcze szczytni i srogi hoczyk na ryby. Zatem przyprzyiłeś go i że musi rajsnąć się jeszcze angelsznur, taka żółka do wędki. Sprzedałeś mu 3 sorty tej angelsznury. Napoczli było sprawiać i on mi powiedział, co będzie anglować, wędkować na Missouri. Z kuli tego sprzedałeś mu jeszcze windiakla, waserdichtowe galoty, zidwestka, ryborskie bacioki. Przekonałeś u niego, co na brzegu rzeki ryba nie bierze. No i poszliśmy obrać motorboat, taką motorowo kana. Spytałeś się u niego, jaki on ma autok. I wydusiłeś niego, i że za malutkie, co by podwieźć ta kana, i bez tuż ty sprzedałeś mu jeszcze przyczepa. I wszystko to sprzedałeś chłopie człowiekowi, który przyszedł lajsnąć się hoczyk na ryby. Nie, szefie, on przyszedł, co by sprawić swojej babie einlagi, takie podposki. To, żech mu forszlagował i że kej ze zeksu psinco, to można by się pojechał na ryby.